Joto no sal kaha Joto sini channel nai tongnai dakhu khuk songno tini Diwali ni saalo Diwali ni kha kaha te khulumung yaphau ang tini nirok ni bwskango o video no tobai phaimani engke kaisa nangkukmani kok nirok ni thanio sawani he phaimani chini bwkhani CHATI YouTube channel achaimani tini no bisa kalha sema tini ni hai saalo Diwali ni saalo no swkang o channel achaimani ba khulokjakmani gothar jatini terhi kaisa short film sikon sa khlai bobaino chengjago tamani hamale Diwali ni dino chengmani bahe gothar jatini terhi Diwali ni no kaisa short film khlai chengmani ge apro ba koina asuk sungno nuknai krikho sininai krikho tabok nirok Jotoni chuba mungtei nirok Jotoni hajak mungbaino telek telek nirok ni bwskango nirok bai sinijagui tongo bwskango botei no sinijagui thanglai tei nirok kwbang kwbang ke hajak mung roi tongbaidi bisaka mani no nai subscriber ingke no tuke like rok khosi ingke kisa saktharei chini channel no Joto nai tongnai dakhu buk songno omono ang koini musugu tini hai gothar saalo je share khlaimasa dakhu bukhuk jaiti gusti tei janija loge tongmani rok no je share khlaimasa chini channel khlaibai jadi nai tongtei kisa kosto ke subscribe like rokbo khlai robai jadi ke baksa nai tongphano hai nai jago like rok khlaijagya subscribe rok khlaijagya omo hai rok tongo engke borong thanio kaisa san nayo jeng Joto asuk mobile rok roya engke asuk siaphano anggo borongni thani kaisa sani musugo nai nirok nai tongpro je channel nai tongpro engke no yagra digi subscribe he kasak bai ke swijak nuknai oro waisa singei rodi engke bell pasanai bell waisa singei ropidi hai tei waisa bell pasaphinai bell aprongke kaithangke pasanai Joto ni sai saka ku gongke kosong ke bell pasanai oro kosong tei waisa singei rodi asukeno chini video je ketal ketal roman rok thungno ni rok nugui tongsinai wateibo tak sali satha kwbang ke phainai nokbar watei phainai omo hai rok saklaijagui tongo engke samaya sariba busukbo jati rok rawani jora rok dem rojak lainaya wateiba phai de tongnai abono to sagramalia takni mote engke kisa haya ang tongo nokha sarei jati rawani srasa phano jora make pharoi chamani baji rok sok nai pai to bojak jati rok roni pai to bojak engke ang toma tini Diwali o sarei jati sogani ba baji sogani rok toma hati khai pai to bokha botrong no kisan rok ni thanio phonuknai ke korongoi nai tongbaidi chini channel engke tak toma rok pai to bokha Diwali ni hati toma khlai to bokha botrong kisa nailaisinai omo engke hani mosi jati rojaknai sarei mosi jati rawani he pai to bolaha angle naithokjagui no pai to bolaha rokle bahaibo bwsuk naithokjakbai arok comment rok khlaibaidi omo ke chikon omo bonse teksa koto omo bonse teksa koto ke mosi jati thok rojaknai thokbo pai to boha mo sarei nokhawa jati rosani he pai to mani rong alka color no to bojak omo kaisa omo tei kaisa color omo ke color kaini sok phali ha blue color engke orange color kaisa total kai brei to he phali ha jati rok sajaknai baji sok langke hawa choror ke gurinai jat bhai no kai nei to bol ha he mongke tara baji ancherai baji rok asuk sok maya kiri jago omo no kaisa sok mansa si boke ke okjak singnai mo patlu baji de ho amo thaino kosol bono kai nei to bol ha le te mom hi am ta hajar mom kiting ke mane rojak bo hai packet kaisa kiting jat engke amo bahaina baji kusoko perenai jat tai phai ang amo hai baji rok waisa phano sogya kho ang bo haino baji kiri engke thom permani khana lage okogoi khunjrok moto oi ojong ke hapano taklai engke chini channel achaimani bo bisaka mani salba he abo khano krak ke
ai thoro baro ke pa nai tong sinai he toi pa ya bon nok khaba jang no busu bulog nai ro ya samalia hawa tei ke ba sok ma ya phang nai hai pa Diwali pai pa ma sok lai sinai apron ba tai pai mong ba among ke mom sari chok jang nai mom ma color jat no kaisa color kre no kaisa ba kai ni nal ama sung ne tini ne Diwali ni hati khai to mane mi apro tini hai salo ke ne Diwali o matar bari thangne ke lama hasal ma hingo hi khanawa ang ke wasi pana tini hai salo thangya ko ang je thangmani ne salsa sakhang mi apro hai salo mang thang mi apro motai thanglai mane kalai jagan dok kiri si ojong chu awa tini ne limi ma angui tongo ke asu video ka ke khaimani je khaimani to mi apro horono sung sin channel ro ro lai jang ha ke je nai ya khotong nai ro nai bai di te Joto no Diwali ni hai khaka hate khulumung ya phapi nirok sungno asuk haloge roi tongmani bangai te tini ni sini video no ya phamsimi paithak dara krangai nai tongmani bangai Joto no pai khlaya khulumung